الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسولا بأجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. الله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها ذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد كلم التعذيب والعمل الصالح يرفعه. الذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلناكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذاب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم وله الملك. الذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة ينظرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدعوا مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا يظلمون ولا الظلمات ولا النور الظل ولا الحرور. وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. إن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذتهم الذين كفروا فكيف كان نكير.
أولم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جداد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سودا من الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة تبور ليوفيهم أجوركم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا منهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا لباسهم فيها الخير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها الغضب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها وذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا فعمل صالحا غير الذي كنا نعمل ولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا أخلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم أتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا إن الله يمسك السماوات والأرض وأن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أحدى من أحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد سنة الله تبديلا ولن تجد سنة الله تحويلا ولم يسيروا في الأرض وينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة فما كان الله ليعززه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا ولو يأخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزل قوما ما أذن آباءهم فهم غافلون ونقل قول على أقصدهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا وبين الأذقان فهم مهل جعلنا من بين يديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا ينزلون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنزل من تبعض وغشي الرحمن بالغيب وأجل كريم نحن نحن الموتى ونطمع قداموا آثارهم وغلا شيء عصينا فيهم المبين واضربناهم مثلا أصل القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم مرسلين فكذبوا فعززنا بذلك فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم مرسلون
وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا لطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أيدكم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قوم يتبع المرسلين اتبعوا من يسألكم أجرا وهم مهتدون ومن ينعم الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة أن يجرد الرحمن بدما دون أن يشفعتهم شيئا ولا ينقذون إن إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون فليدخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المقربين وما أنزلنا على قوم من بعدهم من جن من السماء وقل منزل إن لدنا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا سلة عليهم بالمئات من رسلنا كانوا بها يستهزئون ألم يروا كما خلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وينكرون من جميع الذين محضرون وأيد اللهم الأرض الميتة تحيينا وأخرجنا منها بنا يقول وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأخذ من ثمره وما عملت أيديهم فليشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل وسلق منه النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لا ذلك تقدير عزيز عليم ألم قد قدرنا منازلا تعالكم عبد قديم شمس وقيدها أن تلك القمر والليل سابق النهار وكل فلك يسبق آية لهم أن حملنا ذرية فلك مشهور وخلقنا لهم مثله فينقون وإن شركنا ولا صريخ لهم ولهم ينقذب إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا كنا تقوم بين أيديكم وخلقكم لعلكم لرحمة ومداته من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونتبعوا لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقول متى هجى الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إذا أوديهم يرجعون ونفيق من سلي فإذا من أجل أزل ربهم ينزلون قولوا يا ولد من بعض سلام مرقدنا هذا معذرا وصدق المرسل إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميعا الذين محبطون فلنعم لا تظلم نفس شيئا ولتجزون إلا ما كنتم تعملون ناصب الجنة الجامعة في شغل فاكهون مع أزواجهم في زلال الأراك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم يدعون سلام قل من رب الرحيم سلام قل من رب الرحيم سلام قل من رب الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عنكم يا بني آدم أن لا نعبد الشيطان إنه لكم عدو مبين ونعبد الهدي صراطا مستقيما قد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم تعرضون اصلوها اليوم وما كنتم تنكرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم ونشهد رجلا بما كانوا يكسبون ولو نشاء لمسنا على عين فسنقصنا فأنهم يسرون ولو نشاء لمسخناهم عن منكنتهم وستعودهم وليرجعون فمن نعمره نكسب الخلق فلا ينقذون وما علمه شعر وما ينبغي له إنه للذكر وقرآن مبين ينزل من كان حيا ويهق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعم فهم لا مالكون وذللنا لهم منها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع مشارب وفلا يشكرون اتخذوا من دون الله جنة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا ينصرك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قلم يحيي الظلام وهي رميم قل يهديها الذي أنشأها أول مرة وهو بخلق عليم الذي جعل لكم من الشجر خضرا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلهم بلى وهو خلاق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول كن فيقول فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Allahumma ja'alna wa yabdika bika wa manika wa jari minka dika'in adin wa jirin adin wa jiran wa jibagi misyari innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajmina bil afiyati wa salamati wa akram bitaqwal istiqamah idna ya hum min bijibat dibati yawmal qiyamah innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana wa li wa sa'ina wa li kulli din wa asbabin min nabiyika wa sanina wal mu'minina wal muslimin ya rabbil alamin. Warzuqna kama matamil dengan ya rahman rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Salamun abdika wa rasulika wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Rabbil alamin.
أستغفر الله العظيم والوالدي والأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الكرام أجمعين، ثم إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحمزة والعباس وسيدنا حسن والحسين والعشرة المبشرين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى روح سيدنا فاطمة البتول بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيدة خديجة الكبرى وعائشة الرضا وسائر أزواج رسول الله وأصحابه وأنصاره وذريته أجمعين، ثم إلى أرواح مشايخ هذه البلدة منهم مولانا الشيخ محمد رشد بن عبد الحكيم بن البنجري وصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وآبائنا وأمهاتنا وأقرابنا وذوي الحقوق الواجبة علينا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا إلى روح الإمام الجليل شيخ عبد الرحمن الدباعي وصوله وفروعه أن الله الكريم يتغشاهم الجميع بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم الجنة، وأن الله يغفر ذنوبنا ويعطى كل الناس على ما يرضى الله ورسوله ويقضي جميع حاجاتنا ويبلغ جميع آمالنا ويشفي جميع مرضانا ويبارك لنا في أولادنا ويرزقنا برهم ويحفظه من فتنة هذا الزمان والآفات والآهات والأنسيات والبليات ويختم لنا ولهم بالصالحات وحسن الخاتمة ويطول أعمالنا في خير ولطف وعافية على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغه الوسيلة يا رب خصه بالفضيلة يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى
مولانا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وارضى عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم واغفر لكل مذنب يا رب إذا فقط عرجنا يا ربي سامع دعانا يا ربي بلغنا النزول يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسكننا جنانا يا ربي أجيرنا من عذابي يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حفظنا بسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واصل كل مسلم يا ربي وفي كل مذنب يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى رسول الله سلام عليك يا رفيع الشفع والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشفع والدرج يا رسول الله
البكير خير علي والإمام صادق
الحافلين وعلي ذي العلا اليقين يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج قم الرموز الذين هدوا ولفضل الله قد شعروا لغير الله مقاصدوا ومع القرآن بالضرد يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج أهل بيت المصطفى الدوري هم أمد الأرض فالذاكرين صبحوا بالعلم بالزور مثل ما قد جاء في سنني يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان وسفي نور اللذات إذا خفت بالنوفى لكل أذى فانجو في ماذا تكون كذا واعتصم بالله واستعيني يا رسول الله يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج رب فوقنا ببركته ومن الحسنى بحرمته وآمنا في طريقته ومعبد من الفتن يا رسول الله سلام عليك يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما راكب النجاة صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما
بائي فهز سكرها طافر وكئيب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خيرنا راكب النجايب ألم ترها وقد بدت خطاها وسالت من مالها نعيها سحائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خيرنا راكب النجايب وتلك القبة والحضرة فيها نبي نوره يجلو الغيايب وقد سهر الرضا ودنا التلاقي وقد جاء الهنا من كل جانب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب النجائب تملى بالحبيب بكل قصد فقد حسن لنا والدد طائب نبي الله خال بخلق جمعا له أعلى المناسب والمراتب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير ما ركب
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوا عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صفوة الرحمن يا بدرة من حاز كل كمال بدا يعبر عنه لك مقالي يا بدرة من حاز كل كمال بدا يعبر عنه لك مقالي أنت الذي أشرق في أفق العلا فمحوت بالأنوار كل ضلال وصلى عليك الله يا عدنان يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدنان يا
صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن وعلى جميع الآل والأصحاب من وعلى جميع وأمال والأصحاب من وعلى جميع الآل والأصحاب من وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خصهم رب العلا بكماله قد خصهم رب العلا بكماله صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى فاهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ونزلت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولم تزل وطراد وعن من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد به الضنك بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا
هامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجبا شكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجبا شكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع كن شفيعا يا حبيبي يوم حشر واجتماع يوم حشر واجتماع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله ربنا صل على من حل في خير اللقاء واصبر ستر علينا يا مجيبا كل داع يا مجيبا كل داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله
مصبرا دون قناع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعل الله وإياكم ممن يستجيب شفاعته ويرجو رحمته ويرفعه. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه السالكين على منهجه القوي إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرموا من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى سنه على ممر الظهور. اللهم اجعلنا لعلائك الذاكرين ولنمعك ذاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مسؤول. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مطونين ولا محظونين واختم لنا منك بخيرك أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا السالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رافعا. اللهم اسقنا من
حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا تدمع بعدها أبدا وانصرنا تحت لوائه غدا اللهم اغفر لنا به ولآبائه ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولذي القلوب ولذوي الحقوق علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب وخطيئات يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الله أول شيء خلقه هو النور الموضع في صوت هذه السورة فنور الحبيب أول مخلوق برز في العالم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجينا من النار جهنم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ابن عبد الله وابن عبد المطلب وابن الهاشم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين التابعين إلى يوم آخر العالم. أما بعد فقد قال الله تعالى فقد نبي صلى الله عليه وسلم أول النبي بخلق كنت أول النبيين بخلق وآخرهم في البعث. Sadaqallahul azim. Yang terhormat para habaib dan syaraib, lebih khusus Habib Muhammad bin Abdul Hayy Assegaf dan juga para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini. Semoga dengan berkumpulnya kita di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dosa sanak saudari kita, dan juga dosa jiran tetangga kita. Amin ya rabbal alamin. Dan juga mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bisa menunaikan akan kefarduan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Ucapan ampun dan maaf kiranya apa yang ulun sampaikan nanti ada terdapat berupa kesalahan ataupun kekhilafan. Al-Fakir sangat sadar dan di atas daripada kesadaran bahwa sangat banyaklah kekurangan di dalam penyampaian ulun. Karena ulun juga adalah sebagai manusia, tidak lepas daripada salah dan khilaf. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pada bulan Rabiul Awal ini tercatat bahwa ada 3 kejadian yang dialami oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, Nabi kita dilahirkan. Kedua, hijrahnya Nabi. Dan yang ketiga, wafatnya Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kita dilahirkan di bulan Rabiul Awal, dalam artian Allah menampakkan
pada bulan Rabiul Awal ini akan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal Nabi kita itu adalah diciptakan sebelum adanya sesuatu. Sebagaimana hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang dikeluarkan oleh Abdul Razak dengan sanad dari Jabir bin Abdullah Al-Ansar radhiyallahu anhu, yang ditulis oleh Habib Ali Al-Habsyi di dalam rawi beliau. Qala telah berkata oleh Jabril, qultu ya Rasulullah bi abi wa ummi akhbirni an awwali syai'in khalaqahu qabla al-asya'a. Yang artinya, Jabir bin Abdullah Al-Ansari beliau berkata, hai Rasulullah, demi ibu dan ayah, ceritakanlah kepadaku awal-awal sesuatu yang Allah ciptakan sebelum sesuatu. Maka dijawab oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya'a nura nabika Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam min nurih. Hai Jabir, sesungguhnya Allah telah menciptakan sebelum sesuatu itu ada, yaitu adalah nur Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari nur zatnya. Dari hadis ini menyebutkan dan memberikan pengetahuan kepada kita bahwa awal-awal yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah nur Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum diciptakannya sesuatu. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan akan nur dan diletakkan oleh Allah di dalam sebuah hijab yang terbikin daripada mutiara putih, maka Allah ciptakan sebuah pohon yang ada memiliki 4 tangkai. Jadi nur Nabi kita itu diciptakan, diletakkan di sebuah dinding, dan dinding itu terbikin daripada mutiara putih. Nah, setelah itu Allah menciptakan akan sebuah pohon yang dinamakan syajaratul yakin, pohon muttaqin atau pohon yakin. Pohon itu ada memiliki 4 tangkai. Kemudian Allah letakkanlah akan nur Nabi kita itu kamisali tawas. Nur Nabi kita itu seumpama seperti burung tawas. Burung taus, bukan tawas, burung taus. Di dalam kamus disebutkan yang dimaksud dengan burung taus itu adalah burung merak. Jadi nur itu di dalam hijab dan diletakkan di atas pohon gemerlapan. Setelah nur Nabi kita diletakkan di sebuah pohon yang dinamakan syajaratul yakin, kemudian diperintahkan oleh Allah nur Nabi kita itu bertasbih, yaitu selama 70.000 tahun. Karena tiap sesuatu selain daripada nur Nabi kita sesudah diciptakannya akan semua sesuatu itu, maka semuanya itu akan bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun, baik itu adalah binatang, tumbuh-tumbuhan, selain daripada jin dan manusia, kecuali jin dan manusia itu memang diberi hidayah, mereka itu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasbihnya para makhluk itu adalah akraru nabil wujud, pengakuan bahwa Allah Ta'ala itu bersifat wujud. Tasbih itu bimakna atanazzahu minan naqsi, mensucikan Allah daripada kekurangan. Itulah makna tasbih. Jadi semua makhluk, baik makhluk itu adalah tumbuh-tumbuhan, binatang semacam iwak, hadangan, semuanya itu mereka mengucap tasbih. Dengan tasbih maknanya subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim.
Namun tasbih mereka itu beda-beda. Tidak menutup kemungkinan suara ayam ketika malam hari itu bangkang kuuk itu adalah tasbihnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah nur nabi kita itu 7070 tahun dia bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah ciptakan yang dinamakan mir'atul hayat. Mir'atul hayat. Allah ciptakan cermin. Jadi yang pertama nur nabi kita yang diciptakan oleh Allah, kemudian diciptakan oleh Allah lagi sebatang pohon yang dinamakan syajaratul yakin. Setelah 70.000 tahun kemudian Allah ciptakan lagi adalah yang dinamakan mir'atul hayat. Jadi makhluk manusia, makhluk jin ini tadudi diciptakan Allah. Nah hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian cermin tersebut dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka dilihatnya dia memiliki rupa yang bagus dan dia memiliki sebaik-baik keadaan. Setelah dia memandang akan rupanya pada cermin tersebut, nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun malu. Dengan sebab sopannya nur nabi kita, maka mengeluarkan 6 titik keringat dari nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dari 6 titik tersebut, pertama Allah ciptakan Sayyidina Abu Bakar dari keringat nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Keringat yang kedua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala akan Sayyidina Umar. Keringat yang ketiga Allah ciptakan akan Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Keringat yang keempat Allah ciptakan akan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian yang kelima, keringat yang dari nur nabi kita dengan sebab malu memandang dirinya, malu kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah ciptakan dari keringat nur nabi kita itu akan ma'ul wardi, yaitu adalah air mawar. Kemudian yang keenam, keringat yang keluar dari nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu Allah ciptakan akan arus padi atau baras. 6 inilah yang pertama-tama ketika nur nabi kita itu diciptakan, dan dari keringat nur nabi kita itulah akan 6 orang ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sejarahnya nur nabi kita itu diciptakan Allah, dan siapa orang yang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, ternyata bukan Nabi Adam, tapi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, air mawar dan padi atau baras yang pertama-tama diciptakan oleh Allah dari nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan nur nabi kita itu diciptakan Allah dari nur zatnya. Berarti nur nabi kita itu adalah baharu, bukan kadim. Yang kadim itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Setelah nur nabi kita sallallahu alaihi wasallam bercermin dan mengeluarkan titisan keringat, 6 keringat, kemudian nur nabi kita pun sujud 5 kali. Kemudian sujud nabi kita 5 kali. Sujudnya nur nabi kita itu menjadi asbab bagi kita dan bagi nabi kita akan keperduan yang diwaktukan kepada kita siang dan malam untuk melakukan 5 kali sembahyang. Jadi sebelum diciptakan sesuatu selain daripada yang di atas tadi, sudah ada isyarat kepada kita dan kepada Nabi bahwa kita akan diwajibkan untuk melakukan sembahyang.
Bukan sewaktu lahir saja ada isyarat kita ini disuruh untuk sembahyang. Sewaktu nur Nabi kita itu belum ditampakkan pun ada sudah isyarat bahwa kita diwajibkan untuk melakukan sembahyang dengan waktu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Aqimus shalah, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Kata Allah, ya lakukanlah olehmu akan sembahyang. Maka sesungguhnya sembahyang itu adalah keperduan yang sudah ditentukan waktunya. Jadi kita sembahyang itu bukan sembarang sembahyang. Bahkan kita dituntut sebelum kita melakukan sembahyang untuk memenuhi syarat di dalam kita melakukan sembahyang. Di antara syarat yang kita dituntut untuk menunaikannya itu adalah ma'rifatu dukhulil waktu, mengenal akan masuknya waktu di dalam kita sembahyang. Wajib kita mengenal itu. Kenapa? Karena itu penentu diterima atau tidak diterimanya sembahyang kita. Apakah cara kita mengenal waktu itu? Apabila zuhur jam 12, waktu asar setengah 4, waktu maghrib jam 6, waktu subuh jam 5. Bukan itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Cara kita mengetahui akan sampainya waktu pada sembahyang 5 waktu itu. Bukan itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Apabila jam 12 wajib kita sembahyang. Kada itu yang diajarkan Rasulullah. Yang diajarkan oleh Rasulullah, cara kita mengenal waktu itu masuk apabila tergelincir matahari dan menimbulkan bayang-bayang, dan bayang-bayang itu ke sebelah timur, maka wajiblah kita melakukan sembahyang zuhur. Kalau masih belum timbul bayang-bayang, itu dinamakan waktu istiwa. Haram kita melakukan sembahyang sunat mutlak di saat itu. Wajib kita mengenal waktu zuhur, waktu asar, waktu maghrib, dan waktu subuh. Itu waktu zuhur. Apabila matahari itu sudah tergelincir ke sebelah timur, menimbulkan bayang-bayang, maka itu sudah masuk waktu zuhur. Itu yang dikenalkan oleh Rasulullah kepada kita, cara kita mengenal waktu masuk. Adapun akhir daripada waktu zuhur, apabila kita letakkan sebuah benda yang tinggi, semacam turus umpama, kita tegakkan kita cagetakan. Apabila menimbulkan bayang-bayang semacam turus itu panjangnya, itu sudah habis waktu zuhur. Wajib kita mengenal demikian. Kenapa? Karena itu sebagian daripada syarat sahnya atau syarat diterimanya sembahyang kita. Kita cagetakan turus. Apabila bayang-bayang itu timbul sepanjang turus itu, habis waktu zuhur. Adapun waktu asar, apabila kita cagetakan turus, maka melebihi bayang-bayang itu daripada panjangnya turus, maka masuk waktu asar. Ini yang dikenalkan oleh Rasulullah. Cara kita mengetahui atau mengenal masuknya waktu. Ini turus kita cagetakan. Apabila bayang-bayangnya itu melebihi daripada panjangnya turus nih, berarti waktu asar masuk sudah. Waktu asar masuk. Jadi apabila sama, itu masih belum lagi. Harus ada lebihnya, ya paling minimal 10 cm lebihnya. Hanyar masuk asar. Itu awal asar. Adapun akhir asar itu adalah
sesudah tenggelamnya matahari. Sesudah tenggelamnya, sampai tenggelam matahari. Apabila sudah tenggelam matahari, itu habis waktu asar. Nah, apabila kita sudah sembahyang fardu asar, dilarang kita melakukan salat mutlak. Karena itu waktu tahrim tanzih. Kada boleh kita sembahyang sunat. Tapi sembahyang sunat mutlak. Bukan semuanya sembahyang dilarang habis sembahyang fardu asar itu. Tapi sembahyang mutlak nang dilarang. Sembahyang mutlak itu semacam sembahyang sunat istikharah, sembahyang sunat hajat, sembahyang sunat hadiah. Ini itu sembahyang sunat mutlak. Kalau sembahyang sunat muqayyid itu dibolehkan. Sembahyang sunat sebab itu dibolehkan. Semacam kita habis asar masuk ke masjid. Asbab kita masuk ke masjid disunatkan sembahyang sunat tahiyatul masjid. Boleh dia melakukan sembahyang sunat tahiyatul masjid meskipun habis sembahyang fardu asar. Jadi jangan sampai kita mengatakan haram itu secara mutlak, kada. Ketergantungan kita lihat sembahyangnya itu apa. Bahkan waktu tahrim itu dibolehkan kita mengqada sembahyang. Baik keadaan sembahyang fardu ataupun keadaan sembahyang sunat. Boleh kita gawi. Nah kemudian awal waktu maghrib adalah sesudah tenggelam matahari. Sesudah tenggelam matahari. Apabila matahari itu kada ada lagi kelihatan, berarti sudah masuk waktu asar. Nah ini yang dimaksud oleh Rasulullah mengenal waktu ngarannya. Bukan jam 6 cara kita mengenal waktu, bukan itu. Habis waktu maghrib itu apabila sudah hilang akan ufuk mirah. Apabila ada pancaran mirah itu masih ada, itu masih ada lagi waktu maghrib. Apabila hilang pancaran mirah atau ufuk mirah itu, maka itu sudah habis waktu fardu maghrib. Sebenarnya waktu fardu maghrib itu sangat sedikit. Bahkan Rasulullah SAW memberikan sebuah gambaran waktu maghrib dan isya itu hanya sekedar 50 lebih sedikit ayat yang kita baca habis waktu maghrib. Pokoknya kada sampai 60 ayat gitu Kada sampai 60 ayat kita membaca Al-Quran sesudah sembahyang maghrib itu sudah habis waktu maghrib. Jadi sedikit benar waktu maghrib itu. Jadi jangan bingung kita ada orang Baisa songsong. Jangan bingung. Memang sudah sampai waktunya. Namun ada sebuah hadis menyebutkan bahwa disunatkan kita sembahyang fardu isya itu apabila sudah timbul ufuk yang berwarna kuning. Nah lalu kita landungakan. Kita landungakan sampai warna kuning itu timbul. Dapat pahala sunat kita sembahyang fardu isya. Makanya kita landung antara maghrib dan isya itu hendak mendapatkan fadilah untuk menimbulkan ufuk yang berwarna kuning tadi. Apabila ufuk berwarna kuning itu timbul, itu sudah mendapat fadilat kesunahan kita sembahyang fardu isya. Artinya apa? Sembahyang fardu isya itu sunat dilambat-lambatakan. Cuma jangan dilambatakan benar, maksudnya tuh lambat sampai ufuk warna kuning itu timbul, maksudnya tuh kayak itu. Nah hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian waktu isya awalnya habis sembahyang fardu maghrib, habis waktu maghrib. Apabila hilang warna merah tadi, itu sudah masuk waktu isya. Sudah masuk waktu isya. Sampai terbitnya fajar. Jadi waktu yang paling lawas itu sembahyang fardu isya. Oleh ulama menyebutkan fajar itu ada dua macam. Ada yang dinamakan fajar kizib,
ada yang dinamakan fajar shadiq. Kayak apa kita meminandui? Nah, ini bisa kita teliti beisukan di matahari timbul. Apabila bayang-bayang timbul warna merah masih belum menyatu, masih ada pancaran ke atas. Pancarannya tuh ke atas, menyambur bahasa kita tenang pancarannya. Itu fajar kizib ngarannya. Apabila warna merah itu mendatar, kada ada lagi pancaran ke atas warna merah tuh, mendatar di tanah, berpanjang mendatar, itu dinamakan fajar shadiq. Habis tuh waktu isya dan masuk waktu subuh. Bukan kita waktu subuh itu jam 5 kurang seperempat, itu bukan waktunya. Waktunya itu yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan selesainya apabila terbit matahari. Kita mengenal demikian adalah kewajiban bagi kita. Kenapa? Karena itu adalah syarat sahnya sembahyang kita. Makanya Nabi kita itu kada busan-busan sidin memberikan arahan kepada kita. Yuk tuntut ilmu, cari ilmu. Supaya kita bisa memahami agama yang secara menyeluruh. Yang secara kafah. Sehingga kita tidak menyalahkan orang lain. Oleh karena ada perbedaan antara kita. Oh itu salah, oh ini bujur. Oleh karena ilmu kita dangkal. Ilmu kita kada sampai loh kita menyalahkan orang. Kita ambil contoh pro kontranya. Saya guru danau. Sin sembahyang isya. Lakas benar. Tapi orang memiliki ilmu tentang masalah. Mengenal waktu orang diam baik. Karena mereka tahu. Nang kada tahu nih, ya bang dah. Jadi kadang-kadang kita membahas orang itu menampakkan kebodohan kita. Menampakkan kebodohan kita. Karena kita kada tahu. Nah hadirin hadirat rahimakumullah. Nah jadi nur Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam sujud 5 kali. Ini ada sebagai isyarat bahwa kewajiban bagi kita dan bagi Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam untuk melakukan sembahyang dalam sehari semalam itu 5 kali. Nah hadirin hadirat rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memandang akan nur Nabi kita. Nabi kita pun malu dan mengeluarkan akan keringat. Keringat yang tercucur dari hidung Nabi kita, dari nur Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah ciptakan para malaikat. Ketika nur Nabi kita memandang Allah, di saat itu dia malu dan menyucurkan keringat di hidung. Cucuran keringat yang ada pada hidung itu Allah ciptakan akan malaikat-malaikat. Malaikat itu biar banyak daripada manusia. Apa buktinya? Jangankan malaikat karubin, mukarrabun, malaikat kitabul kiramul katibin, malaikat hafazah saja sudah kalah kita ini banyaknya. Kalau usah malaikat lain. Malaikat hafazah itu setiap diri kita ini 20 orang. 10 malam, 10 siang. Nang menjaga kita ini malam 10 malaikat. Siang 10 malaikat pulang, nang menjaga kita artinya bagilir. Saikung manusia 20 malaikat. Di situ aja sudah kalah bilangan antara kita dengan malaikat. Belum lagi kiramul katibin, belum lagi malaikat penjaga neraka jahanam, belum lagi malaikat-malaikat mukarrabun, belum lagi itu. Jadi makhluk yang paling banyak itu adalah malaikat dibandingkan manusia. Jadi keringat yang pada hidung itu dijadikan oleh Allah akan malaikat. Adapun keringat yang keluar pada wajah. Adapun keringat yang keluar pada wajah nur Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah ciptakan akan langit, bintang, matahari, bulan. Dan seluruh makhluk yang ada di langit. Itu diciptakan oleh Allah dari nur Muhammad keringatnya. Dari keringat nur Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nang titik pada bagian wajah.
Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Adapun keringat yang keluar dari nur Nabi kita pada dada, maka Allah ciptakan akan para nabi-nabi dan rasul dan para ulama dan aulia dan orang-orang yang soleh. Jadi penciptaan dari nur Nabi itu beda-beda, kada sama. Makanya karakter manusia itu kada sama. Karena penciptaannya pun beda. Ada yang diciptakan dari keringat di dada, ada yang diciptakan dari keringat wajah. Beda-beda. Adapun keringat yang keluar dari nur Nabi kita dari dua alis, maka Allah ciptakanlah akan umatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita ini mudahan dikakui Nabi dan kita memang sudah mengakui Nabi bahwa kita ini umatnya. Kalau kita ini benar-benar umatnya, berarti kita ini diciptakan oleh Allah dari nur Nabi kita, dari keringat nur Nabi kita, dua alis ini keluar titik keringat, itulah terciptanya umatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Adapun orang-orang kafir itu tercipta roh mereka itu adalah dari dua telinganya, dari dua telinga nur Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antaranya lagi adalah al-mulhadin, wal jahidin, wal munafikun, itu tercipta dari dua telinga. Tercipta dari keringat dua telinga nur Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, setelah itu nur Nabi kita pun disuruh untuk mengucap tasbih selama 70.000 tahun. Itu pun nur Nabi kita pun bertasbih. Tasbih 70.000 tahun. Hanya diciptakan yang lain-lainnya. Kesimpulannya, kita sebagai umatnya Nabi diciptakan langsung dari nur Nabi kita. Sedangkan umat-umat yang lain selain daripada umatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka itu diciptakan dari nur nabinya mereka masing-masing. Sedangkan nur nabinya mereka itu masing-masing tercipta dari nur Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu tingkatan menang umatnya Nabi dibandingkan umat yang lain. Dari penciptaannya saja sudah dibedakan oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Lain halnya lagi tentang pemberian pahala kepada kita. Beda lagi. Kalau umat lain, umpamanya satu kebaikan dibalas satu kebaikan. Coba kita satu kebaikan kadang-kadang bisa diberi Allah 10. Kadang-kadang diberi Allah 700. Kadang-kadang diberi 1000. Bahkan kadang-kadang tidak ada bilangannya. Inilah keistimewaan umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadirin hadirat rahimakumullah. Ini masih panjang lagi kisah nur Nabi. Nah, mungkin sampai di sini ulun menyampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikil nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا ذوي القدر عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع مغفرتي يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل ذكر فرمانه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله واليمين سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil aliyyil azim subhanallah bihamdihi subhanallahil aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in Amin ya rabbal alamin ya rabbal alamin assalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'alna ya maulana li alaika sakirina wa maika syakirin wa laqadai qabalaika wa qadarikal masabirin Amin al-halim marzuqina al-haram maqsumina bijina muna'imin wa nirani mubaidin majikan nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbi najimin mutamati'in ruddana kemaradan jamila ruddana kemaradan jamila ruddana kemaradan jamila wala tajamna syaitana alaina fi sahiril halati wal indal mamati wala qabl wala qabadu qaida wala sabila wa fitna ala kiratina haji wa kiriha sawaban ajam ka'usima taqabbalaha minna bi fadlika karamika qabulan hasanan jamila jalila Ija'al ya maulana semoga karana hakabarana halalna wa sirata fi akrami sallallahu alaihi wasallam summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi min anbiya mursalin sallallahu wasallamu alaihim ajma'in wa likulli sahabati wa qarabati wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin summa ila arwahi arba'ati mujtahidin muqlidin fid din wa ulama al-amilin wa fuqaha muhaddisin wa qaraimu wa sadatina ma hakim tabi'in bi ihsan ila yaumiddin ثم إلى أرواح من كان عنه بسبب القرآن العظيم من أجل وجب من أنجالهم وأنجالهم أموات المسلمين وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجهم وقربهم من أموات المسلمين كافة أموات ما يسائر لهم اللهم ارحم جميع وبرحمتك واسكن النبي في جناتك ومرضوانك وذلك رحمتك يا أرحم الراحمين Allahumma jabrin kinsadan kumalitin sadan wa khatim bi salihati a'malana wa lal iman wal islam jawan tawfana wa antaradi Allah tahina wa baqiya fala wa takhujna la gira wa ja'al akhira kalamina min ad-dunya jalina qawla la ilaha illallah muhammadur rasulullah ahyina 'alayha ya hayy wa mitra 'alayha ya mumit wa bas'ala 'alayha min kuburi ya ba'is wa nafa'na wa rafa'na biha yawman la yanfa'u malun wa la banun illa man atalla bi qalbin salim sumilla arwahi abaihi wa ikhwanihi min anbiya'i mursalin wa ila al-malaikati muqarrabin wa qarrabin wa ila sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa ila arwahi waliyatin min sangil ardi wa bagri babari wa namakum bin arwahum ya maulana ya rabbal alamin ثم إلى أرواح سادتي عليهم وعلى وسبحانك وربك أمة المسلمين والمسلمات المؤمنين المؤمنات خصوصا أرواح كمل حج آمنة بنت حج سالم ثم إلى أرواح حج بدرية بنت حج ثم إلى أرواح قندور بنت حج ثم إلى أرواح بنت حج اللهم اجعل فداء من النار فكاكا له من النار وإتكا له من النار ونجاة له من النار وسلامة له من النار اللهم ارحمنا بالقرآن وجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم اجعلنا منهم مناسنا وعلمنا منهم أجهلنا وارزقنا تلاوة الليل والنهار وجعلنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وابن تسليمنا سيدنا محمد خاتم من جميع المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد تقبل الله منكم منا منكم تقبل يا كريم